Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. In skilderij fan skulpen. Kornelia hat in wykein in húske hierd oan de see. Tomke, Romke en Jannejoe binne ek mei. Sille we eefkes nei it strân? Lekker kuiere yn de wyn. Oh, meie we dan ek skulpen sykje, Kornelia? Ja! Ja, dat mei wol, Tomke. Nim jim amerkes mar mei, dan kin dêr de skulpen yn. En dan no de jassen oan, want it is noch gjin simmer. Eefkes letter binne se op it strân. Der lizze in hiele boel skulpen. Lange skulpen en moaie rûne en skulpen as slakkehúskes. Romke draaft it wetter yn en út mei in skulp yn de bek. Wat in protte skulpen! Myn ammeke is hast fol, Tomke. Myn ammeke ek. Oh, dêr leit noch in hiele grutte skulp. Oh, Romke, kom út it wetter. Do wurdst hartstikke wiet. Romke skoddet syn liif en kop hinne wer. It wetter fljocht alle kanten út. Hé, no, sa is it wol genôch, Romke. We gean op hûs oan. Tomke en Jannejoe ha genôch skulpen yn 'e amerkes. Se rinne troch de dunen werom nei it húske. Ehm, lis mar wat kranten op 'e tafel, Tomke, dan kin dêr de skulpen op droegje. Foarsichtich skodzje se de skulpen op 'e kranten. Oh, wat bin der in protte! Ehm, kin jim hjir eefkes allinnich bliuwe? Ik moat in pear boadskippen dwaan yn 'e campingwinkel. Ehm, jim meie sa lang wol telefyzje sjen. Oké. Ja, oké. Mar Tomke en Jannejoe wolle hielendal gjin telefyzje sjen. Se wolle wat dwaan mei de skulpen. Mar wat? Tomke sjocht om him hinne. Oan de muorre hinget in grut skilderij. Op it skilderij is de see skildere en in stik fan it strân. Oh, ik wit wat, Jannejoe! Sjochsto skulpen op it strân fan dat skilderij? Nee, nee, gjin ien skulp. Dat is nuver. Wat wolsto dan, Tomke? Ik wit it al. Tomke wol ús skulpen op it strân fan it skilderij plakke. Oh, ja, dat is goed. Mei ik helpe? Sykje earst mar om lym, Romke. Dan helje Jannejoe en ik it skilderij derôf. Oh, mei dat wol? Tink it wol. We meitsje it toch moaier? Mar omdat se net alhiel wis binne, dogge se toch mar in bytsje sachtjes. Romke fynt yn it keukenlaad Ja! in tube sterke lym. Jannejoe en Tomke tille hiel foarsichtich it grutte skilderij op 'e flier. Mei in keukendoek feie se de skulpen skjin en drûch. Doch do mar wat lym derop, Romke. Dan plakke wy de skulpen der wol op. Ik begjin yn it hoekje fan it strân. Is dat goed? Ja, oké. Tomke en Jannejoe plakke en plakke. Sa. Sa. Se plakke it hiele strân op it skilderij fol mei skulpen. En se ha noch in hiele boel skulpen oer. Wat moat se dêr no mei dwaan? Tomke, yn echte see lizze ek in protte skulpen. Oh ja, dat is wier. Ja, we kinne de see op it skilderij ek wol fol plakke. Oh, dêr noch. Oh, ja, dy kinne En se plakke en se plakke. Ja. Se plakke it hiele skilderij fol. Goh, ik sjoch it strân en de see net mear. Mar ik fyn it skilderij no folle moaier. It is cool, man. Ja, it is echt cool. Tomke en Jannejoe hingje it skilderij wer oan de wand. Oh, wat, wat is it skilderij no swier, hè? Oeh, oh, ja. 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 En dan, dan komt Cornelia de keamer yn. Huh? Se sjocht nei de lege tafel. Oh, wat ha je mei dy skulpen dien? Wy, ehm, wy ha in keunstwurk makke fan de skulpen. Sjoch mar. Och, heden noch oan ta. It hiele skilderij is bedoarn. Oh, strân en see binne net iens mear te sjen. Dat skilderij is net fan ús, mar fan de baas fan it húske. Oh, hoe moat dat no? Oh, wat ha jim dien? No, ik, ik fyn it skilderij no folle moaier. Ja, Ja, wy ek. Wy ek. Eh, sille wy oars de skulpen mar wer fan it skilderij ôfhelje, Cornelia? Nee, Romke, dat giet net. Dan lûke we alle ferve fan it skilderij. Oh, hoe moat ik hjirmei oan? Klop, klop, giet it op 'e doar. Cornelia docht de doar iepen. En dêr stiet de baas fan it húske. Ik tocht, ik kom ris eefkes lâns om te sjen of alles yn oarder is. Ja, dat, dat wol. Mar sjoch, it skilderij dêr, sjoch. Dat skilderij mei dy skulpen. Oh, wat in prachtich keunstwurk. Wa hat dat makke? Wy. Ja, wy, wy ha dat makke. Dat ha wy makke. Ik, ik, ik ha ek meiholpen, hear. Ik ha de skulpen socht en lym derop dien en... Eh, Geweldich! Ik fyn it skilderij folle moaier as earst. Huh? Wit jim wat? Jim mei foar dy oare húskes ek wol sa'n keunstwurk meitsje. Oh, ja! Oh, ja! Ja! No. En sa wurdt it noch in drok, mar in hiel leuk wykein. No ja. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.